Patrzcie, kogo przyprowadziłem! Nie podoba się wam? Ani troszeczkę! Ale dlaczego? Bo piszcie zamiast wręczyć tak jak wy! Bo nie jest okrągła jak kata. Bo ma tu jest długie nogi. Każdy porządny kata ma sześć. Zobacz, będzie miał czamcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rzeczywiście! Sześć nóżek! No i po co ja cię tu przyprowadziłem? No to mnie wypuść! A do tego jak wrzeszczy, lecimy! Bo mi głowa zaraz pęknie od tego krzyku. Chodźcie stąd. Leszcie, nie ma się szalenie. Gdzie pojawi się, tam robi się okropny hałas. Zalineczka, próżnia chleb, nie pracuje cały dzień. Żaby jej nie chciały zjeść, a my jej powiemy cześć. Ratunku, na pomoc! Niech mnie to zdejmie z tego wysokiego drzewa! Żywą pomocy? To ja, panie pająku. Czy to mucha? Czy da się zjeść? Nie wiem. Boże motyl, ciekawe czy da się zjeść? Nie da się zjeść. To ja, salineczka. Słyszałam, że pająki nie jedzą salineczek. Jestem już długo pająkiem, ale przez całe moje życie o czymś takim nie słyszałem. Ale to prawda! Rzeczywiście, mówisz prawdę. Zdejmiemy? Zdejmiemy. Dziwne, bardzo dziwne. Od kiedy to pająki zdejmują calineczki z drzew? Dziwne, bardzo dziwne. A ja zostałam zupełnie sama. Gdzie piękny ogród z kwiatami? Gdzie ciepły wiatr? Robi się coraz zimniej. Ptaki odlecą niedługo do ciepłych krajów. Ptaki tak proszę. A ja muszę sobie poszukać domu. Brrr, jak zimno. Szła salineczka leśną ścieżką. Nie wiedziała sama, gdzie się ma podjąć. Zauważyła nagle mały drog. Pomyślała, że na schronienie jest on doskonały. Tymczasem okazało się, że był to domek myszki podnej. Zapukała nieśmiało. Co tu robisz, przemarznięte stworzonko? A kim ty jesteś? Jestem mysz. Mysz polna, a ty tylko mi nie kłam. Jestem calineczka, duszek kwiatowy. Coś takiego, pewnie kłamiesz. A zresztą jesteś głodna i zmarznięta. Muszę ci pomóc, chodź ze mną. Bardzo. Chodź za mną, tylko ostrożnie, bo tu pod ziemią jest ciemno. Coś słyszę. To moje dzieci. Będziesz im opowiadać bajki i śpiewać kołysanki. A teraz cicho mijamy dom pana Kreta. A kto to taki? To mój sąsiad. Jest elegancki i bardzo, bardzo bogaty. Jak będziesz grzeczna, to się z tobą ożeni. Ożeni? Ale ja nie chcę, nie chcę! Cicho, nie krzycz tak, bo go zdenerwujesz. Pracy od rana, chociaż wie, co to świt. Sam chyba na sobie znaczy, wyje ziemię tak jak nikt. Zmokie drzew się już od dawna, lubi gdy cisza gra. Słuch wspaniały go wyróżnia, twój przewagę dużo ma. Tunel tu, tunel tam, Kret robotę krecią ma. Tunel tu, tunel tam, tylko Kret ją dobrze zna. Tunel tu, tunel tam, Kret
dawna, tylko krew ją dobrze zna. Led pociemny. To pies? To czy taki włosy? To ja, mysz polna. Bibi, bibi, chcemy kołysankę. A wy piski? To moje dzieci. Prowadzę im miankę. Całkiem ładna osóbka. Prawda, to prawda, a jestem elegancki i bogaty. Jutro weźmiemy ślub. A ja nie chcę! Cicho! Oczywiście, panie Krycie, oczywiście. Na pewno nie będzie pan żałował. Nie, nie. Idź, moja droga, zaśpiewaj im kołysankę. Ja porozmawiam z panem Kretem o twoim ślubie. Chodź, mój drogi sąsiedzie. Tak, tak. Śpijcie, myszki, śpijcie.